Tervist, head fookuses saate vaatajad. Oleme jälle eetris ja täna räägime koalitsiooni lepingust ja sellega kaasnevast. Minu vastas istub ja räägib mitte enam SAPTK juht ja üksnes SAPTK juht ja SAPTK kaasasutaja, vaid vastne Riigikogu liige. No, väga uhke. Väga uhke sissejuhatus. Võib-olla räägid, kuule, võib-olla esiteks räägid paari sõnaga, et kuidas siis ameti vannutamine oli ja millised on esimesed muljed Riigikogust üldse? See on see küsimus, mida paljud tahavad küsida. Ja see on natuke keeruline teema, niimoodi kiiresti rääkida, sest et ma kindlasti räägin selle teemal, aga see vajab natuke veel mõtete koondamist, et terviklikult seda käsitleda. Väga palju on, millest rääkida, raske on nagu valida, millele nüüd siin keskenduda. Eks see on muidugi mingisugused asjad, mis on enne juba teada olnud ja lihtsalt leinud kinnitust, aga neid sa saad tunda nüüd nagu intensiivsemalt viibida sise sellele asjale lähemal. Aga ju on mingisugused asju, mis tulevad kõikagi sellise üllatusena. No üldiselt minu jaoks on ootuspärane, et eks ma seal Riigikogu koridorides käin ringi nagu niisugune pidalitõbine poolelt, et inimesed keerad pilgu ära enam vähem kui vastu tuled ja nii edasi, et aga ega see mulle mingi üllatusena ei tule, eks. Et teine asi, mis muidugi silma torkab, aga võib-olla veel parem tegelikult ka üldistusi teha, sest et alles on ju esimesed päevad ja need ei ole sellised regulaarsed ööpäevad, vaid pigem erandlikud päevad, eks. Aga praegu ikkagi võib selgelt öelda, et nagu täiesti harjumatu ajakadu. Tohutu ajakadu. Hästi suurt ajaühikute jooksul toimub nagu sisulises plaanis nagu väga vähe. Eks? Ja kui meil on vaja valida neid Riigikogule esimees ja ase esimehed, siis see võtab lihtsalt nagu tohutult kaua aega, nagu tunde ja tunde ja tunde ja tunde. Ja siis Jaak Valge juba ütles mulle, et kui sa ei õpi siin tegema selle ajaraiskamise keskel nagu jooksvalt sisulist tööd muude asjadega, siis sa lähed vajast väga kiiresti hulluks peast. Et see on võib-olla esimene asi, mis tuleb siis ära õppida ja tõesti. Tegelikult ma olen muidugi seda elu läbi teinud, üritanud muud asjad juurde perekonna kõrvalt ja teha asju jooksvalt, aga seal on see ilmselge, et see on väga vajalik. Ja mis ma veel oskan öelda, et kolleegid suhtuvad hästi E200-st ja sotsidest. Kuidas on? On mõni juba tulnud midagi ütlema ka? Ei, otseselt vaenulikust ma ei ole saanud kohanud. Et eks seal koridorised ikka inimesed üritavad käituda viisakalt. Põhimõtteliselt ignoreeritakse, et see on tühi koht. Umbes sama viisakalt kui pidalitõbise vastu inimesed. No umbes. Et ega mis seda kõik räägid, et oi heemur lihtsalt just. Ei ole vajadal halvasti ütelda midagi. Täpselt. Aga naljakas on Hussariga, et Hussar on nüüd ju Riigikogu esimees. Eks seda peab nagu põhimõtteliselt nagu suhtuma kõigisse niimoodi lugupidavalt ja kuidas öelda, neutraalselt nii-öelda ei tohi kellessegi nagu näidata välja isiklikku antipaatiat. Aga me ju teame, milline on meie varasem ajalugu selle mehega suhetes. Mida mees on teinud, ütleme, selle postimehe peataimetajana ja nii edasi, millised juhtkirju avaldanud meie suunale kõik nii edasi. Et nüüd on nagu väga naljakas, sest vaadata, kuidas nagu etendatakse mingit sellest heatahtliku neutraalset hoiakut, et ikka hommikul tulen korda, et eri vist niimoodi, et hoopis teine selline ohjak nagu vähemalt pealt näha, eks? Aga sees poolt pole muidugi midagi muutunud, see on selge. Ma ütlen, et siin võiks jääkida väga pikalt, aga ma arvan, et natuke peab veel nagu settima. Ja kindlasti. Ma vaatasin sinu esimesi küsimusi ka peaministri kandidaadile, et need olid ka väga kõnekad. Küsimused olid head loomulikult, aga kõnekas oli nende vastus või vastuse puudumine, täieliku vastuse puudumine. Ja ma mõtlesin eile, kui ma vaatasin neid, et see põhimõtteliselt ei tee mitte midagi muud, kui summutab ja lõhub parlamentaarse diskussiooni täielikult, selline suhtumine. Et kui ei ole võimalik parlamentaarses diskussioonis saada oma küsimustele reaalseid vastuseid ja ei ole võimalik üldse nii-öelda suhtestuda kuidagi inimesega, niimoodi, et inimene suhtestuks sinuga tagasi mingisuguselgi inimlikul tasandil, vaid ta on lihtsalt mingi nii-öelda treitud PR vastuste masiin, kes edastab kohati seosetud juttu, nii nagu võiks seda teha masin seinal, siis sellega me tegelikult mitte ainult parlamentaarse kultuuri hävitame, vaid hävitame igasuguse inimliku suhtluse soliitsuse inimlikus suhtlemisest. Et see oli, see loomulikult ei tule see nagu üllatusena,
et sa oled vaadanud seda situatsiooni ju pikalt ja laialt ja me kõik oleme jälginud Riigikogu istungeid ja vaadanud, mida, kuidas seal vastatakse. Ja aga vaata, kui sa vaatasin eile sind ja siis Kaja Kallas, siis tekis just nimelt see tunne, et meil on põhimõtteliselt parlamentaarsele diskussioonile vesi peale tõmmatud. Kui niimoodi jätkatakse, siis vaata, et peagu pole mõtet parlamentaarset diskussiooni pidada. Sest kui keegi küsib küsimuse ja teine vastab prääks, siis ei ole mõtet diskussiooni pidada. Et see kuulub absurdi valdkonda, see kuulub Monty Pythoni valdkonda või mingisse muusse žaanrisse. See ei ole parlamentaarse diskussiooni vääriline. Täpselt, sinu see mulje on täpselt selline nagu minu enda mulje sellest olukorrast. Et võibolla lihtsalt omalt poolt lisan nii palju, et jah, seda on nagu veider esimeses isikus kogeda. Eks, et sa, tegelikult minu küsimused olid sisulised. Ja. Seda see keegi nagu eitada, et on reaalne vastuolu, eks ole, kui sa ütled 2 aastat varem, et mitte keegi ei tahagi Eestis hakata nii nimetatud homoabielu seadustama, aga nüüd tuleb välja, et teie ise olete üks nendest, kes tahab seda hakata tegema, siis noh, siin on ju ilmselge vastuolu ja see vajaks kuidagi selgitamist, eks. Ja noh, kui siis sisulistele küsimustele lihtsalt kuidagi nähvatakse vastu ja ei näidata vähimatki tahet nendele neid sisuliselt adresseerida, siis mida see tekitab? Millist olukorda see tekitab? See tekitab sellist olukorda, et sisulistest küsimuste esitamisest hakatakse loobuma, sest sa saad aru, et see on mõtetu. Aga mida siis selle asemel hakatakse tegema? Ta mida see soosib, ma ütlen. See soosib seda, et see hakatakse küsimustes ka samamoodi näffama ja terav meelitsema ja ära panema ja nii edasi. Sest mul ei ole mõtet sisuliselt küsida, ningu nii ei vasta. Kui keegi vaatab seda eilset Riigikogu istungit, no ma tean, et pikad ja väsitavad vaadata nii edasi, aga noh, koha peal viibides ma kuulen seda paratamatult, eks. See oli terve rida sisu kõik küsimus. Nii Jaak Valge küsis 2 väga olulist küsimust rahvastikupoliitika teemadel. Et Eesti on jõudnud sündimuse poolest 100 aasta kõige suuremasse auku. Ja ometi koalitsioonilepingus puudub sõna sündimus. Mis te mainite? Ühegi poole sõnagagi. Et kas peaminister tunnistab, et Eestis valitseb demograafiline kriis või tunnista? Vastuseks tuleb midagi, ei no ega sa ainult lapsed raha pärast lapsi sünnitate ja iga armastus on see, mis on oluline. Ja no, mõtled, Jaagus ka nagu kahju, et nad, ma näen, Jaak koostab neid arupärimisi peaministrile, sisuliselt töötab statistika, ma istusin esimesel päeval kõrval, päev läbi istungi töötab, otsib statistilisi andmeid, vaatab, koostab, noh, tõesti teeb nagu sisulist tööd. Ja siis üritab nagu adresseerida peaministrit päriselt olulise küsimusega, ja täiesti nagu vastu seina, no, mitte mingisugust. Ja noh, sul on õigus selles mõttes, et siis võiksin ette panna selle, mis on see chat robot, ma ei mäletagi, mis selle nimi oli. Nimi on täpselt, et pane see sinna ette ja las ta vastab siis. Ma arvan, ta vastuks sisulisemalt, et see on juba päris korralikult välja arenenud see asi. Et noh, mingi diskussiooni ei ole, inimliku interaktsiooni ei ole, eks, et noh, las siis mingi robot läheb nüüd punkte ette, et ükskõik, mis küsid, et kui küsid midagi, ma ei tea, seal abielu või kooselu seadusega seonduvad, siis vastab, et ikka miks te vihkate inimesi ja et kuidas te ei, mis ära võtab, et inimesed saavad teineteist armastada. Just vastuses on alati sees ka mingisugune halvasti varjatud või üldse mitte varjatud ad hominem argument vastaja suunal, mis on peamiselt sellise halva diskussioonikultuuri näiteks. Räägitakse seda, et te olete ju jurist, vaatlaid, et te ju ikka saate aru, et see on alles esimeses astmes need kohtuotsused, nagu Kaja Kallas vastas, noh, nagu abielu, nii nimetatud võrdsuse puhul, et teie abielu ei muutu sellest üldse. See on üldse hea toonakta minu abielu, kuidagi siin nagu kommenteerima. Nagu, et täpselt, et noh, et ilmselt teie ka ei lähe oma naisest, ilmselt teie ka ei lähe nad sellisel taseme nagu parlamentaarne diskussioon. Absoluutselt, aga kõige tõsisem nagu kogu selle asja juures on ikkagi see, mida ilmselt ka Reformierakonna valijad on nüüd nagu tunda saanud kogu nii-öelda spektri raames. Et ma hea meelega loeks selle 2020. aasta Kaja Kallase kirjutatud sõnad, millega ta siis abielu referendumi ümber lükkab üle. Sellepärast, et sa ise lugesid need ja objektiivis avaldatud kolumnis Veiko Vihuri abielu kallale minek põrkab vastu põhiseadust, mis on väga hea kolumn, võtab väga hästi kokku meie positsioonid ja konservatiivide positsioonid.
Seal siis Veiko pikalt siteerib seda Kaja Kallase 2020. Aasta lõiku ja ma tsiteerin nüüd omakorda seda lõiku ja Veiko artiklit siis. Kõigepealt tuleb meelde tuletada, et praegu sätestab perekonnaseaduse üks paragraf 1, lõige 1, et abielu sõlmitakse mehe ja naise vahel. Ma ei ole kuulnud, et keegi seda muuta tahaks. Seega on selle küsimuse rahvahääletuse panemine täiesti mõttetu, sest ma ei tea ühtegi poliitilist jõudu Eestis, kes sooviks seda määratlust muuta. Abielu institutsioon ei ole Eestis rünnaku all ja ei vaja põhiseaduslikku kaitset. Mõtleme nüüd nagu istume hetkeks maha. Ja analüüsime seda sama lõiku Kaja Kallase poolt sinule antud vastuses. Ja mõtleme hetkeks selle peale, et mida see tähendab ja kuidas ta pareerib seda, et sa lihtsalt siteerid seda Riigikogu saalis, seda sama lõiku. Kaja Kallas ütleb seda, et põhimõtteliselt, ega nüüd on poliitiline olukord muutunud. Mm. Need sõnad 2 aastat, 3 aastat tagasi, mis on öeldud, need ei oma mitte mingit tähtsust enam. Ma olen öelnud välja, ma olen lubanud, et Eestis mitte keegi abielu kallale ei lähe, et põhiseadus, vabandust, et siis perekonnaseaduse paragraf 1, lõige 1, kus sedastatakse, et abielu sõlmitakse mehe ja naise vahel, jääb puutumata. Ja nüüd lihtsalt muudetakse seda. Et kui me paneme... Pole kuulnud. Keegi tahaks, et see midagi... Jah, absoluutselt, ei. Naiivselt niimoodi. Kus te võtate sellist asja? Just. Pool Euroopat, mitte pool, praktiliselt kogu lähen Euroopa, kõik on ära teinud. Eestis ma pole kuulnud, et keegi üldse võiks tahta sellist asja teha. Ja. Hästi usutav jutt. Meie noelsime selle üle kohe, eks ju. Me ütlesime kohe, et see on vale ja veel kord vale, et loomulikult tahetakse seda teha. Ja, teie ise tahate ja teie ei taha abielu rahvahääletus sellepärast, et see, kui see tulemus oleks positiivne, siis see võtaks ära selle võimaluse seda teha. Mis ongi kogu asja point? Rääkimata sellest, et Kaja Kallas ise ütleb oma viimases lauses selles lõigus, abielu institutsioon ei ole Eestis rünnaku all ja ei vaja põhiseaduslikku kaitset. Eks siis nüüd ta implitsiitselt tunnistab, et nüüd on abielu institutsioon rünnaku all, kui perekonnaseaduse esimest paragrafi, esimest lõiku tahetakse muuta. Et toona väidetavalt veel ei olnud, aga nüüd on. Ehk siis kokkuvõttes tuleb välja see, et tegelikult oli toonane abielu referendumi plaan vägagi põhjendatud. Muidugi. Vägagi põhjendatud. Kallas enda sõnadega on see, see ühemõtteliselt kinnitatud. Täpselt. Toona ta valetas, et keegi kavatsega abielu ründama hakata nüüd, kui abielu referendum õnnestus neil läbi kukutada, nüüd nad ise täpselt seda rünnakut ellu viivad, eks? Jätkavad ellu viima. Just, aga mis meile siit kui vastu vaatab, ma mõtlesin, et paneks selle olukorra nagu tava ellu niimoodi, et kujutate, et te olete suhtluses sellise inimesega, kes teile ütleb näiteks, et kuulge, aga kas sa saad mulle laenata 100 eurot? Ma lihtsalt homme tuleb kohe palk, tead, ma maksan sulle homme tagasi selle raha, aga praegu oleks tõesti vaja seda 100 eurot. Ja siis homme tuleb kätte, siis ma ütlen sulle, sa tuleb minu juurde, et kui oled, meil ka perekond ja võibolla nüüd maksad selle 100 eurot tagasi, et sulle vist nagu palk tuli. Ja ma ütlen, ei, ma ei saa praegu lihtsalt maksta tagasi seda, sellepärast, et mul olukord muutus. Mul rahaline seis tegelikult praegu muutus, ma tegin ka kulutusi, mis ei võimalda selle praegu tagasimaksmist ja vaatame hiljem, et võibolla siis, ma ei tea, aasta pärast või paari pärast, vaatame millagi võibolla maksas, aga praegu ma ei maksa seda tagasi, et olukord on lihtsalt täiesti muutud. No kuidas sa tava olukorras sellisesse inimesse suhtud? See on ju põhimõtteliselt petis. See on Liis Haavel. See on lihtsalt petis. Nii, ja tegelikult inimene, selle peale... Inimene, kes ei väri austust, absoluutselt, lugupidamist, absoluutselt. Kelle sõnu ei saa uskuda, keda sa usaldada. Väga selge järeldus. Ühest intsidentist piisab, eks? Ühest intsidentist piisab, aga riigikogus valitsemises, riigi juhtimises saab rahulikult sellist asja ajada ja see oleks nagu normaalne. Ja äärmiselt problemaatiline olukord. Ja kui vaadata seda, et Kaja Kallase enda valijad ja nii-öelda liberaalne meedia nagu Postimees on välja tulnud sellega ja nimetanud Kaja Kallast juhitud koalitsiooni või koalitsiooni kandidaate, tähendab siis koalitsiooni, kus seda nimetada siis, koalitsiooni, jah, praegu ta otseselt veel ei ole valitsus, valetajate koalitsiooniks. Ja võt, see on väga märkeline. Valetajate koalitsiooniks. Siis on isegi liberaalid aru saanud, et kulge, et kogu see maksude vatt, kaasa arvatud Reformierakonna enda vanad kalad, nagu Meelis Atonen ja Martin Kukk,
ja kes seal olid, tulid rääkima, et kuulge, et see on ju täiesti uskumatu, mida te nüüd olete teinud, et te pole üldse rääkinud maksu tõstmistest enne valimisi kampaanias ja nüüd tulete lihtsalt maksu tõstma. Et, nagu selleks mingi triviaalne, kõrvaline küsimus, mis ei vääri tähelepanuks. Maksude küsimus on üks keskseideks. See puudutab seda palju inimest, et nende vara ära võetakse riigi poolt karistusähvarduseks. See ei ole selline asi, mida sa saad adresseerima ette valimiskampaanias ja pärast hakata siis neid asju ellu viima. Aga ei, sul on õigus, et kui sa selle Postimehe asja juba esile tõid, siis see väärib eraldi märkimist, et noh, kui juba Postimees on suudetud nüüd ikka täiesti välja vihastada ja muuses ERR ja mitte ainult isegi Delfi. Isegi Delfi, siis on ikka, kujutad sa ette isegi selgelt Delfi. Selgelt ikka pandud ikka korralikult üle piiride. See on selgeks. Kõik need on need väljaanded, mis on ise upitanud neid kogu aeg võimupositsioonile. Materdanud konservatiivi laiman, mustanud prigoosinit, ajanud mingit jurana. Ise te olete lõpukke edanud. Ja nüüd, eks ole, mis? Niimoodi. Aga muidugi, mis on muidugi üllatav selle asja juures ka on see. Pane tähele. Üks kõik. Kui jultunult rünnatakse moraalsed põhimõtteid. See ei ärita neid mitte kunagi. Ja. See ei ärita neid kunagi. Aga täpselt, vaat siit tuleb välja see inimese tõike paheline baas loomuseks seda, et kui sa lähed ikka tema selle vara natukese kallal, aga ta vihastab ka. Et nüüd ongi nii, et käib makseks. Kus siis meidia välja annetel on veel see asi, et täiesti uskumatu. Sa juba noogutad. Täiesti uskumatu. Ja ei, palun. Ei, no selline mõttes on, no, see, mida ma ikka räägin, et sa võis. Aga, et eile Riigikogus ka kuulesin, kui küsiti hotellide kohta mitmendane maa majutus ettevõtted kõik on nüüd. Tõstetakse nüüd 9%-lt 22%-le. Tõus 2,4 korda käibemaksu tõus. Nii. Ja siis küsitakse, et kahe kallas küsida, me ei mäleta, kes meie oma arvestel ka küsis, et kuule, et nad, kuidas siis nii, ei, see oli vist Andres Metsu ja Isamaast, mis küsis selle kohta. Just, ei, me ei leia, et sellest põhjendatud maksu erisused, et miks peaks kellelegi erisusi tegema ja ikka, et miks see peaks nagu võrdselt kõik maksma siis oma maks ja nii edasi. Ja siis, mis see jääb nagu mainimata, oot, aga teie need õukonna meedia väljaanded, kuidas nendega siis on? Mina saan aru, ma tegelikult ei ole kontrollin või ma ei ole täpselt vaadanud, aga ma ei tea, kus ma seda kontrollima peaksin, aga praegu on koalitsioonilepingus üldine jutteks. Aga seal midagi selle kohta ei ole. Seal on välja toodud seda, et hotellide ja majutusasutuste käibemaks tõuseb, aga meedia osas ei ole mainitud mitte midagi. Et me võime järeldada sellest, täna hommikul just vaatasin seda, et me võime järeldada sellest, et see tulumaksu 9% määr jätkub seal. Ei, minu mõelest on viis. Viis isegi. Jah. Ja käibemaksu. Käibemaksu, jah. Kas nii mitte viis ei ole? Ma võin eksida siin praegu, võin 9. Igal juhul, noh, väga madal. Nii madal? Jah. Ei, minu meelest oli ju 9, aga eelmisel kevadel langetati 5 ju. Kas ma eksin või? Ma avan, nagu ma eksin, võibolla ma eksin praegu faktid, aga ma ei tea, ma ei mäleta peast. Mul on kogu tulnud, et see on 9 koos nende hotellidega, aga lõpud, see oleks veel hullem, kui see viis oleks. Lõpuks on see kõrvalne küsimuseks, mis ta nüüd täpselt on, aga prinsipiaalne küsimus on see, kui sa ütled, et kõigil peab ta olema ühetaoline, noh, siis mis on nüüd siis see põhjus, miks sa ütled, et need väljaanded, mis on kogu aeg sind upitanud, sind kiitnud, sind esides on sinu konkurente materdanud, nendele me jätame siis üks hea soodusmäära. Ja ma tahan näha, millised juhtkirjad sealt siis veel tuleksid, kui valitsus ütleks, et ei, teil nüüd läheb ka 22 peale käibemaks. Kujutad ette Postimehel, Delfil, Eesti Ekspressil, Õhtulehel, kõigil, oletame, et on praegu 5. 5-lt 22-le või 9-lt 22-le, no suurt vaheti tegelikult, noh, ei ole. Oi, siis hakkab sealt alles tulema, nii et noh, ma kardan, et nad lihtsalt ei julge tõsta seda, sest et noh, meedial on päris suur võim ikkagi nagu avalike arvamust kujundada, inimeste hoiakuid kujundada ja kui sa nende nagu varakallale lähed, siis nad pöörduvad sinu vastu. Machiavelli ütles väga ilusasti selle kohta, et inimesed annestavad sulle pigem nende, eile just ühe sõbraga vesteldes meenutasin seda, et inimesed annestavad valitsejale pigem nende isa mõrvamise, kui nende ilma jätmise isa pärandusest. Nii et siis pahelist inimloomust nagu analüüsides. Et ilmselt siin on sama printsiip. Ja kogu seda meedia majade käibemaksu erisust vaadates tekib küsimus, et huvitav, mis ime ettevõtlusharuga see meedia
siis nüüd tegu on, mis ime ettevõtlus aru see meedia nüüd on, et tal peab olema nagu 5 või 9 käibemaks, et miks kõikidel teistel peab olema kõrgem käibemaks. Et mis, kas meedia kuidagi, ma ei tea, kas meedia kuidagi on mingi eri ettevõtlusaru või on ta nagu vitaalse tähtsusega eri ettevõtlusaru, et ta toodab mõni kapsast ja kartulit niimoodi inimestele, et kui seda ei toodeta sõja ajal, siis põhimõtteliselt kogu toidu julgeole kukub kokku. Ei ole ju absoluutselt, meil ei muutuks Eesti vabariigis mitte midagi, muutuks küll, paremaks läheks, kui näiteks Ekspress Grupp ja Postimees paneks oma uksed kinni. Mitte midagi ei muutuks, ühtegi vitaalset teenust ei jääks osutamata tänu sellele, et meediamajad kokku kukuksid. Tegiks uued ja paremad väljaanded. Täpselt, eks ju. Ja miks nüüd selline erisus tehas on ainult puhtalt ideoloogiline, ainult puhtalt käsipeseb kätt, ainult puhtalt selleks, et valitsus tuleks ja võiks ütelda, et aga vaadake, me oleme teinud teile selle, nüüd te peate kirjutama seda, me teeme teile põhimõtteliselt ka reklaamitellimused, me maksust või vabandust, me anname teile riigi raha, mitte ju ainult ei tehta seda käibemaksu erisust. Antakse ja toetakse ju miljon nitega seda sama ajakirjandust, et noh, tegu on lihtsalt avaliku korruptsiooniga keset päist päeva. No, meenutame natuke detailsemalt ühe lausega lihtsalt. Samal päeval, kui Ekspress Grupp alustas seda infooperatsiooni Prigozhin, teatas valitsus miljoni euro eraldamisest erameediale, millest lõvi osa läks Ekspress Gruppile, Postimees Gruppile. See oli fakt. Palju on. Nii et see ei ole, nii et kokkuvõtlikult öelda, ma arvan, et selle käibemaksu erisuse põhjendus ongi lihtsalt see, et seni kuni need väljaanded truult teenivad võimuparteide huve, eks nende nii öelda läänemeelsed, Euroopa meelsed, valged jõudude, liberaalsed, pseudoliberaalsed parteide huve, selle nende poolt elluviidava ideoloogilise ja poliitilise programmi elluviimise huve, nende ideoloogilise poliitilise programmi elluviimise juba nii kaua soositaksegi neid. See ongi see kogu see põhjus, aga see midagi muud ei ole. Aga jah, muuses, ma ei tea, võib-olla hüppame korraks siit kõrvale, aga ma ühte asja ütlen veel meediga, soovitan kuulata eile õhtul eetris olnud esimest stuudiot, kus Johannes Tralla siis intervjueeris Kaja Kallast. Võt, mina ei ole sellist asja veel näinud. Ma just linna sõites mul kõrvaklappides käis, kuulasin. Kuidas siis käib, võt, mina ei ole sellist asja veel kuulnud. Et Tralla, kes on olnud väga selgelt vainulikult meelestatud, EKRE esindajate suhtes ja võib-olla mõningate Isamaa esindajate suhtes, kes tal ei meeldi. Kes on Kaja Kallasele teinud alati pika pai ja võtnud enam vähem sooja kallistusega vastu teda seal stuudios. Teeme kalli ka. Ja enam vähem. Ja enam vähem see hoiakan on. No nüüd oli kohe täiesti nagu ümber sündinud. No. Kuri. Kohe täiesti vihane ja närvis ja kuri nagu ja no ütleme näites üles samasugust suhtumist nagu on näidanud üles siin intervjueerida siis ma ei tea Martin Helmet või kedagi teisteks. Nii et jah, nad on ikka välja vihastanud korralikult. Ja on ka põhjust. Vaata, enne lukasid ette selle Kaja Kallase tsitaadi 2020. aastast. Ma kirjutasin siin omakorda sinu jutt, sinu seda tsiteerimist kuulates. Ma ei ole kuulnud, et keegi seda muuta tahaks. Jutt käib siis abielu määratlusest perekonnaseaduse esimeses paragrafis, eks. Nüüd me võiksime öelda samamoodi, et kujutad ette, kui enne valimisi oleks öeldud, et kuulge, meil on vaja põhiseadusesse kirjutada mingisugune kaitse sellele, et käibemaksu, tulumaksu ei saa rohkem muud tõsta. Eks niigi on juba kõrged, 1/5, eks. Ja nüüd rohkem ei tohi. Siis võiks ka olla samamoodi. Milleks tõesti mõtetu püüdlus seda põhiseadust muuta? Ma ei ole kuulnud, et keegi tahaks käibemaksu või tulumaksu tõsta. Täiesti mõtete värkani. Siis valimised mööda sõdub. Oh, nüüd me oleme otsustanud tõsta käibemaksu, tulumaksu. Küsitakse, kuulge, kuidas niimoodi? Sõdub, ei, no nüüd on ju uus olukord, et meil on siin valimised olnud, et ega see, mis me varem rääkisime, enam ei kehti. Ja, no, aga nii. Siis ongi kõik Trallad, kõik postimehed, Delfid
ja kõik teised, kes te olete upitanud reformi erakonna ja liberaalid võimule, siis võtkegi seda praegu sellise staatus kuuana põhimõtteliselt niimoodi tehaksegi asju. Et see oli see, mida ma nendest vastustest mõtlesin ka muuseas. Et see on nüüd kõikidele nendele, kes upitasid reformierakonna ja liberaalid võimule, reaalne võimalus aru saada, et niimoodi see argumentatsioon käibki, see, mida teile on enne valimisi aetud, ei korreleeru ega pruugi korreleeruda mingilgi viisil sellega, mida tehakse peale valimisi, sellepärast, et poliitiline situatsioon on muutunud. Kaja Kallas on seda argumenti juba kasutanud. Nii, täpselt see sama argument võib kõikides teistes olukordades kehtida. Olgu maksumuudatuste küsimustes, olgu, ma ei tea, perekonnaõiguse küsimustes, olgu mingites muudes kesketes riigiõiguslikes küsimustes sama asi. Äkitselt tullakse välja argumentiga, et meil on uued, meil on olnud valimised, meil on mandaat ja nüüd me lihtsalt võtame välja ükskõik mille, paneme teile lauale ja ütleme, et me hakkame seda tegema. Kõik. Nii, seda argumenti on juba kasutatud, et noh, et tuleme ikka siia, tuleme ikka selle artikli juurde, mis meil objektiivis on ka ära toodud, eks ju. Võt, see on nagu hea näide, et kuidas Kallas niimoodi ülbelt isiklikult ad hominem argumentiga, kas oli Monika Helme küsimusele, Martin Helme küsimusele vastates, ütleb, et kuna te ei saa mingitest keerulistest lausetest aru. Teiega on vaja suhelda lihtlausetega. No, linnuke laulab oksal. No, selline lihtlause niimoodi. Siis on nüüd niimoodi, et ma ütlen teile. Oli piisavalt lihtne. Või? Just. Siis on nüüd niimoodi, et ma ütlen teile, et lugege minu huultelt, maksud ei tõuse, punkt. Kas oli liiga keeruline? Maksud ei tõuse, punkt. Sama asi, täpselt sama nagu abielu küsimusega. No, lihtsalt valetamine. Valetamine. Midagi pole öelda. Sa ei saa seda eitada lihtsalt. Ja siin, valetate koalitsioon. Ma olen rääkinud osade inimestega ka, kes on osutanud, et ei, noh, see oli ikkagi öeldud siin ju eelmise valitsuse kontekstis, selles mõttes, et see eelmine valitsus makse ei tõuse. Aga ei ole ju nii, selles mõttes, et see on oktoober 2022. Valimisteni ongi jäänud ainult mõned üksikud kuud. See on selge, et selle ajaks ei ole võimalik makse põhimõtteliselt tõsta. Eks ole. Enne valimise ei hakka mitte keegi makse tõstma. Nii et see ei saa olla suunatud ainult nendele mõnele kuule. See on ikkagi öelda see, et see poliitika, mida mina tahan ellu viia, ei eelda maksude tõstmist ja me ei kavatse makse tõsta. On täiesti selge. Seda, minu meelest ei ole siin nagu kaksiti mõistmist. Nii et seda silmas pealdes on ikkagi järjekordselt tegemist sõna mõttes lihtsalt valetamisega. Ja see on poliitilise kultuuri seisukohast ikkagi hiiglaslik probleem, et kui siin noh, räägitakse sellest, et ühe või teise retoorika pole ikka piisavalt niimoodi kasitud ja edasi, ja kindlasti võib ka sellel teemal rääkida. Aga kui me paneme ikka asjad hierarhilise suhtesse, siis mis on poliitilise kultuuri seisukohast ikkagi nagu hiiglaslik probleem, noh, ikkagi mõõtmatult suurem probleem, on see, kui lihtsalt täiesti tuimalt valetatakse avalikusele, eks? Enne valimisi räägid ühte, pärast valimisi teed risti vastu pidist ja mitte detailsetes, triviaalsetes küsimustes, vaid fundamentaalsetes küsimustes. Perekond on rahva püsimise kasvamise ning ühiskonna alus. Eks perekond on lahutamatult seotud abielu mõistega. Ja sa lähed ilma mingit mandaati küsimata ühiskonna aluste kallale. No, kuidas nii saab? Olles eelnevalt kinnitanud, et sa ei kavatse seda teha, keegi ei kavatse seda teha ja nii edasi. Mul sai eile tegelikult seal Riigikogus seda küsimust esitades aeg otsa. Ma ei oska veel hästi arvestada, palju siin ühe minuti sisse mahub vaata. Vaikselt õpin. Ja mul tegelikult see küsimus lõppi ei ütlemata, kuna see Toomas Kivimägi ütles aeg, nes me lõpetasime küsimuse sinna ära, kus ma sain lõpetada. Ma tahtsin tegelikult lisada veel selle, et mitte ainult te ütlesite 2020. aastal, et mitte keegi ei tahagi ju hakata abielud mõistet ümber määratlema, vaid te ka oma valimisprogrammis ei rääkinud sellest poolt sõnagi. Poolt sõnagi. Ja see mitte keegi ei säitada, et tegemist on ühiskonna seisukohast väga tõsise küsimusega, põhimõttelise küsimusega, mis kätkeb väga tõsiseid lahkarvamusi, suurt potentsiaali lõhestada ühiskonda. Eks? Nii et kui sa tahad sellist asja hakata tegema, siis sa ilmselgelt hea poliitilise kultuuri nõuete kohaselt peaksid selleks küsima mandaati. Eks? Ilmselge. See, ma jälle tarvan, et sellel on võimatu vastu vaielda keegi. Ole see liberaal või ole see sots või kes iganes. Sotsid küsisid mandaati. Eesti 200 küsisid mandaati.
selles mõttes tegutsesid ausalt. Ja, ei said seda. Ja said selle. Nii. Reformierakond ei küsinud. Ütles nii. Meie seisame selle eest, et võtta vastu kooseluseaduse rakendusaktid. Nii. Homoabielu seadustamisest, nii nimetatud homoabielu seadustamisest, kuna see ei ole mingi abielu tegelikult, eks. Poolt sõnagi ei rääkinud oma programmis. Nii. See on samamoodi petmine. See on samamoodi inimeste petmine. Te ei ole saanud seal, te ei ole küsinud mandaati ja te ei ole saanud mandaati. Järelikult te ei oma moraalset õigust selles osas midagi praegu tegema hakata. Ei huvita. Ja see on nüüd tõsine poliitilise kultuurituse ilming. Eks? Siis muud tekib jällegi see küsimus ka, et mis vahet seal? Me võime kirjutada seda programmidest, mida tahame. Paneme seda mingid ilusid asju, mingid asju, mis inimestele meeldivad, pärast teeme nii, mis tahame. No. Kusjuures see oli üks peamine tunnetus, mis mul oli, kui ma lugesin koalitsioonilepingut. Et mul oli tunne, et kui kõik see, mis siin koalitsioonilepingus kirjas on, siis on see nii ilus ja nii tore ja nii südamlik ja nii hea. Et no palju on ikkagi jõuedad ka. Ei no on muidugi, aga noh, et see, kõik, aga noh, see on esitatud niivõrd toredas ja ilusas keeles, et tundub nagu Kalev võiks päeva lõpuks tagasi tulla ja kõik CO2 neutraalsed leedlambid hakkavad kahest otsast suisa põlemaie. Et noh, selline tunne tekib seda. Need on nagu üldised loosunglikud asjad, mida lihtsalt, mille raames räägitakse mingeid üldiseid suundumusi, aga kuidas see, ja kohati teinete selle täiesti vastandlikud. Nii, kohati teinete selle täiesti vastandlikud. Ma ei tea, kas ma joonisin kalla, pean... teised õppama selle eksemplari ja kahjuks, aga ja. Seal on head kohad, kui mingi rahvuskultuuri. Rahvuskultuuri ja kõik muu niimoodi. Ja sotsid Eesti 200. Perekondade niimoodi hakkama saamine, maaelu vitaliseerimine, ja. Kõik muu olukorras, kus automaks, kodualuse maamaks, mis seal veel on, ma ei tea, Reformierakonna eelmine valitsus pani kinni suurperede toetus. Mille poolt on ise hääletsid. Täpselt. Siis veel koolide kinnipanemine, mida eelmine valitsus soosis, maakoolide kinnipanemine. Ja siis esitatakse niimoodi, mõtla, ma peaks selle nüüd lahti tegema siit kuskilt otsast selle asja. Et siis esitatakse seda mingisuguse kauni ideena, mida me võime siis nagu inimestele pakkuda, et noh, et täppi pealt samasugune selline nii-öelda sofism, millel ei ole mitte mingisugust nii-öelda pistmist reaalsusega. Sellepärast, et see loosunglik, deklaratiivne keel siin ei oma üldse mingisugust suhet reaalsusega. Aga muuses, see on üks asi, sa küsisid alguses, et millised on esimesed muljed ja see on üks asi, mis kohe esimese, vaatad esimest asjad on ikkagi on kohe niimoodi kristalliseerunud ära. Et tegelikult kõik see, mis toimub seal riigivõimu teostamisel, väga suures ulatuses, ma ei oska protsenti öelda, see ei ole nüüd asi, mida saab numbrite kinnata, on näiline. Mm-hmm. See on mäng. See on asi, mida ma märkasin kui esimesel päeval. President tuleb sinna riigikogu saali kõnet pidama, muigab kuidagi niimoodi, nagu sa näed, et noh, tegelikult president saab aru, et tal ei ole tegelikult mingit erilist võimu ega mingit autoriteeti, kedagi eriti juvita, mida ta räägib, eks. Tal tegelikult ei ole ka midagi eriti öelda, kõne on väga loosunglik selline. Kuulejaid ka ei juvita see värk, eks, aga mingid rituaalid, mida nagu mängitakse selleks, et nagu teeselda, et meil on siin kõik aga tõsine sükkune, riigivõimu teostamine ja kõik need asjad. Kõik on väga-väga mänguline, fiktiivne, eks. Sükkene suur sagimine käib, et inimesed seal et moodustavad need mingid toetusrühmasid, et kuhu saaks reisule minna, et põhiküsimused ja ilmselt hakatakse vaatama, kuidas saaks omal autosid liisida ja mõlle värke ja kõike, aga kõik see asi nagu on, miks ma seda räägin praegu, et kui sa loed seda teksti, seda koalitsioonilepingut või kui sa kuuled, kuidas Kaja Kallas räägib, vastab sendile küsimustele, ega ei olegi sellist taotlust, et sisuliselt, ausalt, silmas silma, südametunnistuse kohaselt asjadest nagu rääkida. Ei, kogu see leping on üks suur fiktsioon. Saad aru? Ma ei pea sulle seda rääkida, muidugi saad aru ja. Sellest. Ne? Aga noh, kui kuule, et see on fiktsioon. Ja. See on lihtsalt mingisugune illusioon, mingisugune fassaad, mis esitetakse. Ne? Just. Ja see tuleb kohe nendest igasugustest lepingutest välja. Kohe. Et
sa võid hakata ette kujutama vaimusilmas juba, et milline veristamine hakkab selle fassaadi taga käima, kuivad koledaid häälitsusi sealt hakkab kostuma, kui inimestelt reaalselt võetakse ära raha, neid maksustatakse, kui inimesed peavad juba praeguse röövellike elektrihindade raames oma ettevõtlust, väike ettevõtlust sulgema, kui tootmisüksused panevad ennast kinni. Puidu väärindamisest räägib koalitsioonileppemuses väga toredat juttu. Ma olen täitsa nõus muuses sellega. Puidu väärindamise jutt on täitsa okei. Ja üks täitsa hea asi, millega ma olen täitsa siiralt nõus, on CO2 neutraalne puidu kasutamine põhimõtteliselt avalike ehituste materjalina. Väga äge idee isenesest, eks ju, et, noh, et avalikud ehitised puidust. Ma ütleks väga, noh, tänapäeva puidutehnoloogiaga väga, väga hea idee. Okei, nii, aga need on sellised nagu ühed mingisugused asjad ja siis sa vaatad seda teist nii-öelda terviklikust, et kui, mida see hakkab tegema, noh, kuidas see hakkab inimesi mõjutama selline maksutõus, kuidas see hakkab ettevõtjaid mõjutama, et see hääl, See veristamine, see need koledad karjed, mis selle fassaadi tagant hakkavad tulema. Me hakkame neid alles nägema. Me hakkame neid kõvasti nägema. Ja. Ma rääkisin eile põgusalt ühe ettevõtjaga, suhteliselt suure ettevõtjaga, kes just nii nüüd aitab kõik. Ja. Et eile juba kogunesid ettevõtte juhatusega ja hakkasid, seadsid juhatusele ülesandeks hakata uurima võimalusi registreerida ettevõtte mujale. Mm-hmm. Eestis minema. Kõik, mm-hmm. aitab. Mm-hmm. Ja siis nii kaua on tegelikult olnud see olukord, kus tunned, et riik töötab selle vastu, mm-hmm. ei soosi ettevõtlust, loobib kõik kodaratesse, kiusab sageli lausa, eks. Mm-hmm. Ja sellest hoolimata on mõelnud, et noh, et ikkagi Eesti mm-hmm. huvides on maksta Eestis ja nii edasi, aga kuskilt läheb piir. Mm-hmm. Ja nüüd on kõik, mm-hmm. et aitab. Ja ma arvan, neid hakkab päris palju. Ja ma ei oska inimestega midagi ette heita. Miks ma peaksin? Jätkuvalt tahtma siin oma ettevõtet pidada. Miks? Ma ei näe mingit põhjus sellel. Ja ma ei oska midagi inimestega ette heita. Kui valitsus hakkab ettevõtet kiusama, kottima, siis on täiesti loomulik, et ei saa nagu lõputult appelleerida, võtta, kui ma ei julge selle niimoodi enam lauseta alustadagi, aga see lõputult appelleerida sellele, et no olge ikka patriootlikud ja makske makse nüüd ikka kõvasti. Kuskilt läheb piir, see on selge, et kui ikka oma enda maa eelkõige olukorras, kus ka ideoloogilised vastased on pukki saanud ja teostavad põhimõtteliselt ikkagi ettevõtjate otsest kiusamist, no siis läheb piir loomulikult, et miks mitte viia see ettevõtte siit välja. No oluline on see, et ettevõtja peab ka mõtlema ikkagi, et oluline on ettevõtte säilitamine, mitte kiratsemine veel aasta poolteist ja siis pankroti sääbumine. Et noh, niimoodi ju ka ei saa. See ei tule kellelegi kasuks. No rääkimalt sellest, milleks te siis seda maksuraha veel kasutate. Ja. Te siis veel kasutate seda nagu kõige selle hävitamiseks, mis meil on oluline, eks? Riikliku iseseisvus ära andmiseks, perekonnakultuuri hävitamiseks, inimelu pühaduse jalgalle trampimiseks, sõnavabaduse maha surumiseks, noh, nalja teete või? Ja siis ütlete, ma peaksin veel rohkem teile selleks nagu raha andma, et saaksite seda teha, eks? Minu põhiseaduslikest õigustest üles, et mingi vaktsiini aparteidi teha ja kõik seda. Lõpetage ära, noh, nalja teete, ei juhtu lihtsalt. Aga muuse, ma nimetan paari asja veel, mis mulle on silm paistnud. Ma ühe detailse asja mainin kõigepealt ära. Eile Riigikogus, kui Helir-Valdor Seeder küsis Kaja Kallaselt teie küsimus. Tuli ka üks hea vastuolu esile. Hästi küsis, peab tunnistama. Ütles, et kas pole nagu piinlik teil sellist asja teha, et te lõpetate ära laste toetuste, suurperede toetuste või üldse pere toetuste indekseerimise. Eks praegu nad on leppinud koalitsiooni lepingut kokku, me lõpetame see indekseerimise ära. Ehk inflatsiooni elukalliduse tõus ei tähenda seda, et sellega seoses tõuseks ikka need pere toetused. Aga te ei lõpeta mingil juhul ära kõrgemate riigiametnike palkade indekseerimist. Kas arutud enda riigikogu ette palkade indekseerimist? Jah. Et kas ei ole nagu piinlik niukest asja? Ma austasin mäletada, mida ta vastas. No see vastusest ei olegi nagu midagi mäletada, sest see on mingisugune... Aga vaadake, kes tahab, võtke see välja. Et võibolla isegi objektiivi tasuks sellest uudist teha muuses. Võtta see klipp sealt välja ja vaadata. Et no see on tõesti nagu kõnekas vastuoluine. Et pere toetusi ei ole vaja indekseerida. Aga vaata oma palga kallale, et seda ei, et seda peaks küll ikka indekseerima ikka ilusasti. No rääkimata sellest, on, rääkimata sellest, et Kaja Kallase argumentid
selleks, miks maksutõusudest enne valimisi juttu ei tehtud, on ikkagi noh, seadusandlik ufoloogia absoluutne tipp, et ma ei ole sellist teksti, ma ei arvasin isegi, et Kaja Kallas ei suuda, et elektrimolekuli termini autor ei suuda sellist asja välja tuua, et põhimõtteliselt meil riigi peaminister, kahekordne peaminister juba ja nüüd saab siis kolmandat korda peaministriks, ajab segi põhiseaduslikul tasandil rahva hääletuse ja riigikogu valimise. See on lihtsalt ajasegi midagi, see on nagu lihtsalt üle igasuguste piiride valetamine ja vassimine lihtsalt. No, see ajab tõesti lihtsalt vihaseks. No see on uskumatu lihtsalt, et rahva hääletusele sedastab paragraf 106 Eesti põhiseaduses. Ei saa panna eelarve maksude riigi rahaliste kohustuste ja nii edasi küsimusi, riigikaitse küsimusi ka. Ja kuna ei saa panna... Kusjuure, ma ütleb... mainin ära lihtsalt vahele korraksele. Minu meelest peaks saama. Ja. Ma ei näe mingit põhjus, miks see peaks, aga okei. See on oma jutt, minu arvates ka peaks. Ja. Nii, aga nüüd kuna eelarve ja eelkõige maksude küsimusi ei saa panna rahva hääletusele, siis ei tohi nendest rääkida tavalise nii-öelda riigikogu valimiste eel. Täiesti uskumatu. Kuule, nüüd sa tegid, et mul üks tunne, et ma tahaks minna korra taguda pead vastu seine. Uskumatu! Mis asi see on? No, see on ju nagu, kui Samost ja Haaspõllu ütlesid, et... Saad sa korra seda paragrafu võist ette lugeda? Ma loen ette mida, selle mida, siis. Mida tohi panna? Ma loen siis ette. No. Ma loen siis ette. Vaatame, et millest ei tohiks üle üldse rääkida valimiskampaanias riigikogu eel. Seda loogikat kasutades. Ja. Nii. Paragraf 106. Rahva hääletusele ei saa panna eelarve. Sellest ei tohi rääkida. Eelarve küsimusest ei tohi rääkida. Nii, enne, see, nii. Maksude ei tohi rääkida. Riigi rahaliste kohustuste, välislepingute ratifitseerimise ja denosseerimise. Näiteks see, kas liituda NATO-ga või Euroopa Liiduga. Sellest ei tohi valimistel absoluutselt rääkida. Mitte midagi ei tohi rääkida. Seda tohib ainult mainida siis, kui on põhimõtteliselt niimoodi, et ütleme niimoodi, et või välja astuda neist. Välja astuda Euroopa Liidust. Ütleme niimoodi, et keegi tuleb sellise erakond, kellel on nagu tagataskus nagu idee, et okei, me astume välja Euroopa Liidust. Sellest tohi rääkida. Ei räägi. Ei, see ei tohi rääkida. Ja ei tohi rääkida, nii. Ja siis on äkitselt selle sama erakonna mingisugused rääkinud seal tohutud palju roosat mannat kokku ja siis äkitselt moodustab valitsust ja siis ühiskond leiab enne hetke, et sirvid koalitsioonilepingut ja ütleb, et kuulge, aga siin on öeldud, et me astume välja Euroopa Liidust. Jaa, on. Ja siis aga kas te valimiskampaanias ka seda nagu mainisite natukene või mainid? Ei, me ei saa ju mainida seda sellepärast, et paragraf 106 põhiseaduses ütleb, et neid ei panna rahva hääletusele. Okei, ma tulen selle juurde. Aga ma loen siis ette veel. Ma loen lõpuni. See on väga hea tähelepanek. Välislepingute ratifitseerimise ja denosseerimise, erakorralise seisukorra kehtestamise ja lõpetase ning riigi kaitse küsimusi. Ohoo! Riigikaitse küsimusi, huvitav küll. Kuidas siis nii nüüd, et maksude tõstmisest ei saanud rääkida? Aga riigikaitsest räägiti nii, et vähe. Olgu, et nüüd ühes samas paragrafis, ühes samas lauses. Jaa. Ei, ma ütlen, see on niimoodi, et hoiad peast kinni küsida, endal, mis asi on? Reaalselt tekib see küsimus, et nagu lihtsalt võtke, tehke, et ma saan täiesti nendest inimestest aru, kus ütleb, ma lihtsalt kolin siit minema ja on kõik. Ma saan aru. Ja. Et see valelikkuse tase on lihtsalt jõudnud sellise piirini. Kus lihtsalt ütled, niimoodi tegelikult edasi ei saa. No. Ma ei saa, mis poliitikat me siin teeme, millest me räägime, kui te lihtsalt nagu tuimalt, lihtsalt valete. Kas te olete suutelised ka ütlema kunagi mingis olukorras tunnistama, et me oleme eksinud, me oleme valetanud, me oleme petnud. Ja no muidugi ei ole, ei ole suutelised. Ja vaata, mida rohkem sa valetad, mida rohkem sa petad, seda paadunumaks sa muutud, seda rohkem. Ja seda naeruväärsemaid ettekäändid ja õigustusi hakkad otsima. Ja ma ütlen, nüüd on see naeruväärsus tase jõudnud sinna piirini, kus isegi postimees ja ERR ja kõik ütlevad, kuule, aga see on ju lihtsalt, nii ei saa ju, et kuskilt läheb, see läheb juba laste ja tase. Peate meid täis idiootideks, et meil sellist juttu arvutama võiksime uskuda seda. See on ju solvav, intellekti solvav.
aga tundub, et ei ole probleemi ja mina arvan, et no siin praegu natukene väikesed karjed ja pole siin hullu midagi, et järgmistel valimistel armas laulurahvas hääletab ikka Reformierakonna poolt, sellepärast, et ega ta siis ometi ju Putin. Eesti kohal olevat, leviteerivat Mart Helmet ei taha, eks ju sinna valitsus ja Varro Vooglaid, kes tahab oma enda kätega sinimustvalge pika Hermanni tornist maha kiskuda, kõõtad, et selline mees käib meil praegu ringi siin, et ega ta siis sellist rahvast ei taha ju ometi saata kuskile, eks ju, et noh, eks siis tuleb nagu vaadata, taluda sellist valetamist ja asja ja noh, me oleme naernud selle asja üle siin, me oleme pikalt naernud, me oleme rääkinud, et noh, täpselt niimoodi need asjad käivadki, täpselt niimoodi teile valetataksegi, kas on üllatus teile või, kas te olete niimoodi siniselmised ullikesed, et te vaatasite enne nii-öelda Eesti poliitilist kultuuri, vaatasite Kaja Kallase enda tegevust, vaatasite Reformierakonna tegevust ja siis nüüd äkitselt tuli teile üllatusena see või, Johannes Tralla, kas see tuli üllatusena, kas te reaalselt väidate seda, et te olete uskunud Kaja Kallase ja Reformierakonna nii-öelda aususesse ja kõike seda, et noh, et ja nende sõnade pidavusse reaalselt väidate, siis ma ütlen seda, et teil on, te olete intellektuaalselt piiratud inimesed. Ja vaata, siin on nagu kaks aspekti, täiesti nõus, täiesti õige, aga siin on kaks aspekti. See, mida sina kirjeldasid, see on minu mõelest teine aspekt, aga seal ees on veel üks aspekt. Kõigilt endalt inimestelt, Postimees, ERR-is, kes praegu nagu on niimoodi, noh, kuidas öeldakse, skandaliseeritud või raevus või täiesti nüüd šokeeritud. Mina tahaks esimesel tasandil küsida, kelle poolt teie nendel valimistel hääletasite? Täpselt. Nii. Meie võime objektiivis, ma arvan, ma ei oska teiste nimel rääkida, kõik võivad öelda, kelle poolt nad hääletasid. Selle mõttes, millise erakonna poolt vähemalt. Noh, jah, isiku tasandile minema, sest noh, nii see. Palun. Aga räägime sellest, millise erakonna poolt hääletasite? Ja vaata, nüüd ongi see moment, et kui ütled, et noh, jah, eks me hääletasime küll siin Reformi poolt, aga siis teine tasand on see, et kui ütled, et noh, me hääletasime, aga me ju ei ole osanud arvestada sellega, et meile lihtsalt valetatakse, siis aktualiseerub see tasand, mida sina kirjeldasid. Mm-hmm. Kas te tõesti arvasite, et need inimesed on üdini aused ja ei hakka teile valetama ja tegema petma ja tegema asju, mida nad on lubanud, et nad ei tee ja või tegema asju, millest nad pole lihtsalt rääkinud, et nad kavatsevad nüüd tegema hakata. No siis minu kaastunne. Mingis mõttes on ikka see, et kes tegi, ise tegi. No? Täpselt. Ja ma pean tunnistama, et no, sina oled palju rääkinud sellest, et mul on Eesti rahvast kahju. Ja see on pikem jutt. Mina ütleksin lühidelt nagu repliigi korras välja seda, et minul ei ole Eesti rahvast kahju. Mina olen jõudnud sinnamaani välja, et mul ei ole Eesti rahvast kahju. Et kui inimesed ikkagi pikalt ja laialt on valmis tegema seda ja taluma seda, et neil tõmmatakse nahkule kõrvade, on valmis taluma valetamist ja samas on niivõrd kerge usklikud, et seda valetamist taluvad ja ei vaata sellest läbi, siis see on teile täpselt see, mida te vajate. No, vähe olete veel peksa saanud, ma ütleksin selle peale, vähe veel. Peaks te rohkem saama. Eks sellest kahju, on kahju, seda saab ka mitmeti mõtestada, et üks on see tähendus, et sul on kahju kelleski selle ebaõigluse pärast, mm-hmm. mida talle tehakse. Aga sul võib olla kelleski kahju selle no, selle pärast, mida ta ise endale teeb. Eks ole. Mul on sulle kahju, näiteks ma ei tea, kui on sul keegi sõber, kes nagu on alkohoolik. No, ega keegi talle ei otseselt seda ei tee, et sa ise jood ennast põhja, sa juba kaotasid oma perekonna, sa kaotasid oma kodu. Ma võiks ka öelda, et nad kuule, et noh, et ise oled loll, et ise oled nagu nõrk, eks ole, nii edasi. Aga kokku, et see on mul noh, kahju ka selles mõttes, et lihtsalt ise hävitatakse ennast ära. Ja, absoluutselt. See on see tähendus. Ma saan sellest väga mitte hästi see, aru. Mitte see, keegi teine tegi ja nüüd rahvas on süütult kannatanud. Ei, mitte seda. Ja ma saan sellest väga hästi aru. Ja noh, ütleme niimoodi, et meie positsioon võiks olla teissugune. Kui me poleks hoiatanud. Nii kuidas oskasime. Kui me poleks hoiatanud, kui me oleks ise olnud vait ja nüüd tuleme nagu tarkadena välja, ootega vaadake, need on ju siin, mida me tegime enne valimisi. Me oleme nagu 4-5 valimisringkonna saatnud kõike majapidamisi katva, eramajapidamisi katva bukleti, kus me hoiatasime refi, sotside ja E200 valitsuse eest, nad tahavad neid abielu ümber defineerida. Me oleme
pidevalt kogu aeg maha. Sõnavabadust maha suruda. Me oleme kogu aeg siin hoiatanud nagu sellest, et noh, mina mäletan, et 7 aastat oleme siin hoiatanud sellest, et mida see liberaalne koalitsioon tegelikult tahab, mida ta tahab teha, millist revolutsiooni ta tahab teile nagu peale suruda. Ma olen nagu oma häälepaelad ära rääkinud sellel teemal. 10 aastat oleme SAPTK-s tegelenud selle teemaga. Et noh, see on nagu... enam tulnud ja. Välja oma väga põhimõttelisest positsioonist ja osalenud valimist. Just. Selleks, et aidata seda asja ära hoidaks. Just, täpselt. Nii, ja vaat see ongi nüüd see küsimus, et vaata, kui sul on ikka inimene, noh, kui sul on ikka inimene, kes pidevalt kogu aeg istub pliidi peal ja on oma nagu tagumiku ära kõrvetanud seal, noh, sa oled küll räinud, et kuule Mati, et ära istu pliidi peal. Ei, Mati, et tead, mul on nii külm kodus, tead, et ma panen selle tule alla ja mul on nii külm, ma istun sinna pliidi peal, aga jälle kõrvetan tagumiku, ai, jälle kõrvetan tagumiku ära, eks ju. Ja siis, kui sa vaatad juba 10. korda, ütled Matile, räägid mõistust, et kuule, oota natuke, mees, lase sel pliidil soojeneda, tuba soojeneb niimoodi, sa ei pea kohe sinna peale istuma, sa kõrvetad ära ennast, kulla inimene. Ja Mati, 10., 20. korda teeb seda niimoodi ja sina oled 10 aastat hoiatanud. No ega siis ei ole kahju Matist ära, mis tekib küsimus, et noh, et ma ei teagi, noh, mida siis Matiga peal hakata. Noh, Mati, noh... Jah, Matiga on halvasti. Matiga on halvasti lood, jah. Jah, eks sellega ongi halvasti. Meil on selle riigiga praegu olukord väga halvasti. Me ei ole rääkinud muuses abieluvõrdsuses, nii nimetatud abieluvõrdsuses, see on oma ette peatükk, no, meil on see palju, millest me ei ole rääkinud, aga tegelikult kokkuvõtlikult öeldes, kui me peame lõpetama, nüüd ma tean, et meil on aeg läbi. Mina ütlen lihtsalt seda, et meil on olukord väga, väga halb. Ja noh, üks asi, millest me ütlen terve rida asja, millest me ei rääkinud. Aga pange tähele, mida Kaja Kallas teeb, see on Reformierakonnas kindlasti avalike suhete osandil kokku lepitud kõiki neid sigadusi, mida nad teevad. Enne kõike need maksutõuse. Nad õigustavad alati ühe võitmatuna tunduva argumendiga. Kas te tahate, et Eesti oleks kaitstud või ei taha? Kuule seda tralla intervjuud ka temaga. Kogu aeg te üritab sinna tüürida. Miks te valetasite? Miks te ei rääkinud inimestele? Nii. Ma arvan, et me kõik oleme huvitatud sellest, et Eesti oleks kaitstud. Ja selleks, et Eesti oleks kaitstud, on need maksutõusud hädavajalikud, möödapääsmatud. Ehk kui te ei olete maksutõused vastu, kas te olete selle vastu, et Eesti oleks hästi kaitstud? Nii? Ja panete tähele, ikka selle sama Venemaa kaitse teema, see tundub nagu võitmatu argument, mille all võib teha mida iganes. Aga ma lihtsalt ühe asja. Aga see on sama asi, et kui sellest argumentist nüüd see meie hypoteetiline Mati läbi ei ammusta, kui ta sellest nüüd läbi ei ammusta, siis palun. Nii. Nursipalu tehakse teerulliga. Palun, Nursipalu oli ilusti teerulliga, seal oli öeldud aga, kiiremas korras hakata see Nursipalu. Kas tahate Eesti kaitsetud või taha? Aga muus pane tähele, ega see tõstad 22 peale, ei pruugi üldse selle veel lõpp. Kui nad tõstaksid käibemaksu 30 peale, siis nad võiks täpselt sama öelda. Kas te tahate, et Eesti on kaitsetud või tahate Putinit? Putinit tahate või? Ei taha Putinit, jah? No selge, siis on 30. Nii, on veel midagi öelda või? Nii. Kõik. Ja ma arvan, et see võib olla alles algus muuses. Et selle mõttes ei maksa ka olla väga šokeeritud, et see võib olla alles algus. Hyperinflatsioon pole veel alanudki, mis suure tõenäosusega tuleb. Mis siis saama hakkab? Ma arvan, me hakkame nägema veel, varsti võib olla käibemaks, ma ei tea, 50% ja 40%. Nii et ega see asi on naljas kaugel. Eestiga on seis praegu väga-väga sent. Ja mitte väliste ohtude tõttu ainult, vaid lihtsalt selle sisemise olukorra tõttu, mis meil on kujunenud. Jaa. Nõustun. Ja see oli selline, ütleme nii, esimene sissevaade sellele koalitsioonilepingule. Me siin teeme seda, nagu te ilmselt olete kuulnud, ka mõlemad haigetena isenesest, et seda saadet lihtsalt teha. See saade on nüüd ka hilinenud päeva võrra, sellepärast, et sinu Riigikogu graafik on vägagi tihe ja on raske seda nüüd teisipäeva hommikuti teha, nii nagu me oleme seda teinud. Suurem probleem on seda natuke prognoosimata, mitte nii väga tihe, et
venitab ka muidugi juba aega läheb raisku, aga väga sageli tulevad muudatused, et võib-olla raske on planeerida, mis meil võiks saata aega läheb, aga eks me loksutame paika selle? Eks me loksutame selle paika, aga noh, meil on loomulikult vaja rääkida nii nimetatud abieluvõrdsusest, sellest alatust homoabielu peale surumisest, tülgastavast valest, mille Kaja Kallas on teinud, et noh, seda me peame käsitlema ja rääkima. Selle teemal ma muuses räägin ka Veiko Vihuriga meie selle nädala raadiosaates, et sealt siis seda teemat ka veel sisse. Aga praegu me peame lõpetama. Aitäh kõikidele kuulamast ja kaasamõtlemast järgmise nädalal siis. Ma ei oska täpselt öelda, mis päeval, aga üritame eetris olla.